В Лейлатуль Исра валь Ми'арадж, ночь вознесения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, десятки верующих собираются в мечети сердца Чечни на ночную молитву. Муфти республики Салах Межиев рассказывает о значимости этого дня для всей мусульманской уммы. Именно в эту ночь Всевышним было предписано совершение обязательно пятикратной молитвы. Озбюсанна Байтул Муқаддаси валайн. Сигар да стигал вяхнайс. Цундел доштол дақи муъжизат шнуқира, доқ муъжизат до, Елч алейхиссалату вассалам стигал вақар. Иза Раджаб бета ворхлош буйсан хилла ишт имам Навави сқия чара дал доиз дал шиет бақи белош гой тирша бо Қуран чуа. Дақи аламач гой тирша цун, дақи аяч гой тирша цун бо дал. Дақи аяч. Цыга шоузда итламаз дидилин Пайгамбар алейхиссалату вассалам юга вирзина юга ошвай Пайгамбар алейхиссалам Муса Пайгамбар тихаш Муса Пайгамбар Аллах дейсалам гилсуна адайдар диял адайдар цадиха ха уммате дарахлурда сон да цадахдилда газдалар қиран боғын элчи этя элшну алейхиссалату вассалам дайдар дiyuş қиламаз дайдаш Юг Муса Пайгамбар алейхиссалам элшун дайдар диял олш дайдар дiyuş Пхиламаз дайдаш, пхиламаз ти қачал суадир. Цундера, вайденне буйсен чуадаш тол пхиламаз дин вошолш қонах чунна, елс мани хиргюэла, елшну алейхиссалам шоуста ит перезламаз динштан ял хиргюэла. Всю ночь верующие провели, читая Маулид и восхваляя Всевышнего и его посланника, да благословит его Аллах и приветствует. Милоха езил шулхан иза му лорис, ибадат асоволсак, خديل جيشتر دي غرع توب درع قرآن دي شرع ساق دا قرع مصو أغور عبادة سوالر إذا يزخن لاردو القرآن شعبهم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ديل بيلغونش يزينو شولسك ديل خير دغنيخ دويس ديل خيرشتول دغنيش دال دزدينك دزدو دال سيدينشون سيدو دال مولها ديلير قيتمي ستيسوش Собравшиеся читали дуа, прося у Всевышнего милости и благоденствия для всей мусульманской уммы, после чего прошел обряд саха по поручению главы республики. Всем посетителям мечети были розданы продукты питания. Джабра аль-Малайку, алейхиссалам, шурч вахьол, кад хабинак элчан. أرقش عدول كاد خلا شورش وعيول كاد خلا ويالش نو شورش وعيول كاد خارجن إي شور ملق ويبيامر صلى الله عليه وسلم أق وجبرائيل الملائكة عليه السلام قاب يقنا حق نيس خل دوش دول دين ليلواش حق أمت نيس خل دوش دول دين ليلواش نيس دل خردو أق خوسا ويباتش وديل ريس خلصن هر يزبيوس ليرين بيغمر ستيقل حلوقن بيوس ليرين إشتا يلشنو صلى الله عليه وسلم إقاستين خلر تندزل خلر يتر إشتا شوري ساعة نشدو ويباتش ودوغش رمزان حيس أقا جيجك ساعة نشدو موز ساعة دو إشتا إزنشكا ها ويمحكا ها إشتا غير شارنا مياجدقى بيحكي شارنا إساعة نشدو إشتا دوق ساعة دو. В Лейлатуль Исра валь Ми'арадж мусульмане читают Коран, молятся и пересказывают предания о чудесном вознесении пророка, да благословит его Аллах и приветствует к Всевышнему. В этот день все посещают мечети, чтобы совершить коллективную молитву и послушать проповедь имама. طبعا ثاني إيش تقوس قزح أوش كيش ده الله ومحكا حقيقا بنا دحكر نيست اللقوز ديل ريز خيل الوردو ومفتي سالة عنا تقوس بين حيغمق أستنا جو دقع خيتر دقهم كلا ديلر Алхазур Керимов, Хаважа Мунаев, Джамал Хаджалиев. Новости.